Dingin. Penasaran kan di mana tempatnya? Nih, di Harmony Farmhouse. Sejuk banget tuh. Pemandangannya asik banget. Pokoknya bikin Anda menggigil. Di sini lokasinya pun sangat strategis. Nempel sama jalan kabupaten, tidak jauh dari Jakarta, harganya cuma 60 jutaan per 100 meter. Tuh, asik banget bukan? Cantik banget, view-nya belagi berkabut. Pokoknya buruan dah. Saya tunggu di lokasi ya. Terima kasih.